mweri jwa 10 mwakene juju turi jwa 2025. Mbitikiria nkugwate ugeni ki ndeto cia Meru TV, uroni wa mbita Muthoni wa Kiramana. Igilukitie ndeka 30 aki nyuma ya thaa 3 cia ugoro kumba kwithira cikirwa ama monaniri wetu wa mathithio, monaniri wetu wa mathithio aritwa Paul Wangunjiri. Tuthiatire ki mitandao yetu ya ukinyanire, Facebook, Meru TV, na kinya YouTube, Meru TV, amwe na kinya tutegere ukurukira Signet na Pang Meru TV, kenda kugwata ndeto ii na ingi inyingi na nkuruki a kumenya jaria jawite na mbere kauntini yetu ya Meru, ome ya kaunti ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya. Kiri ndeto iria ciringite biongo bia ndeto, kiri ndeto cia Meru TV oro ni ati nindi mubira jwa Governors Cup kana michetho ya Governors Cup a kauntini ya Meru irombere kwithira ikirugurua rasmi a muthenya jwa yoro na ra kienine kia Maili 3 ntere cia Igembe. Kuringana na seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi akiaria, araugire finals kana michetho ya muthia, michetho ikomba kwithira ikirugurua kana ikiingwa ni rais wa nthiguru ya Kenya, Rais William Ruto. Riboti mwandiki wetu wa ndeto Murithi Waba. Muchetho jwa mubira jwa maguru juria jukumekeja Governors Cup jwa ndene ya Meru County ni jurikitie kwambiria nandi gatigatine ga ntura ya Maili 3, aria kiri kieni kiria kinene ndene ya Igembe. Tangazo tafadhali. Geoffrey Mureithi, Geoffrey Mureithi. Mubira juju jwambiritue ni timu imwe ya kuma rutere rwa Imenti na ingi ya kuma rutere rwa Igembe, na bethiritwe bacethete kienine giki aria kwithiritwe kwina gukungwira mono kiri timu iji ya rutere rwa Igembe, nayo ya Imenti yethirwa itina machabiki kinya umwe wa kumba kubachabikira. Amepiga zinga na kwanza imejaa katika kamba hapa. Kwa props nadhani inaitwa shika ufe, manake imepigwa, imeachiwa. Ananikumbusha Dennis Oliech, Harambee. Nandi Kathuri Murungi narikitie kuuga ati William Samoei Ruto, yawe president wa Kenya, akomba gwikinyia gi finals cia mubira juju juria jukethwa jukiringawa, nikenda omba kuthanania gikombe kia mucindi uria ukanenkerwa amwe na ciringi milioni 1 igwatene, namba 2 anenkerwe 750,000, na arafu namba 3 nawe athanue 500,000. Mimi nimekuja hapa kubwira president auga atiri, ibukuthikira? Ibukuthikira? President auga cup iji gikinya mwisho, twikinya mwisho jwa Governors Cup, president wegwa niwe ukeja finals cia gikombe giki. Ibugwitikiria nteto iu? Mnataka rais akuje kwa finals? Hebu weka vidole mbili juu, vidole mbili juu. Isitoshe, senator wanu wa Meru Kathuri Murungi nenderete na cup ingi ya tournament ya senator. Na President William Ruto gwakeja cup ya senator, finals ya senator, na final ya governor. Ibukwona nteto iu? Ibukwona gwe gwita na mbere? Ni Kathuri Murungi ndaugire kinya nkona muntu ukugura mubira jumwe anenkera youth betu bachetha, uni nkethirwa ndi muchore o muntu uu. Kuma 2010, 2010, iro ndaugire nga support youth na talent, kinya riu ntari ndi kuthugania thura nka mujumbe na nara South Imenti. Ndauga nkeja na mbeja mbu support na kubwira William Ruto amesema ataunga mkono juu chini, kushoto kulia, nikenda Meru ita na mbere bwega. Ibukwenda Meru ita na mbere? Ibukwenda Meru ita na mbere? Ngavana Mutuma akiaria narikitie kuuga mubira juu tiga gucera aki, indi jukethwa jugitetheragia mantu jamaingi ja ukaria na uturire bwa Ameru. Ni upendo ama si upendo? Ni umoja ama si umoja? Ni wangapi wangependa umoja huo wa Wameru uendelee? Inua mkono juu. Na you are my brother senator, umefanya vizuri pia kutuletea ujumbe wa rais wetu ambaye anatupigania katika stadium zetu, tujenge mabarabara, tuweke afya, tutengeneze mambo yote ambayo serikali kuu inaunda. Sasa anasema pia atatusaidia katika hizi tournaments, ndio vijana tuendelee kukuza talanta. Ibana bakwenda president wetu atutethia kiri michezo iji. Asante. Na kwa hivyo Murithi wa Bank, ripotera Meru TV kuuma ya mirigoni ya Igembe. Maua Mairi Ithatu. Nwe Anson Mugo, uria ni RO wa South Imenti kiri bichi ya ithurano na Moyanka, naciumirite na kuromba mwingi baciumirie na namba inene na gwita na mbere bagiciandikithia ya aringi kura. Akiaria augite namba inini nionekete ya nthuki mbithi baria batina ibandi na kuyukia bingi, nende ni nthuki mbithi ya antu 45 kwi ibo baciumiritie akumba kwithirwa bakiyukia ibande. Bubweru riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma. Nawe Anson Mugo, registration officer kiri obisi ya ithurano na mianka South Imenti, noritie ayuthi ba gicigo mbunge giki kumira na namba inene guciandikithia ja aringi kura, untu augite bari obisine gwa nkuruki ya biumia biiri na namba itikumira inene. As of last week Friday, first week, the total registered voters were 45, which is far below the expected number. We hope that this number is going to increase as we reach out to the voters who, or the Gen Z particularly, who have attained the age of majority. The age bracket is from 19 to 26. Nkuruki naugite obisine cia ibandi kwina ibandi kathumba bitijukitwe ni ene, na nandi kuboria ni baumire bajukia ibandi biu na baciandikithie ja aringi kura. We have quite a number of IDs that are lying in the register of persons, where the IDs are being issued. We also urge the people or the owners of the IDs to come forth and collect them and register with IEBC. South Imenti is largely a densely populated sub-county or constituency. We have a target of 3,298 with this particular CVR, that's being the 10% of the total target for the constituency. Ni aria akirikiria uju oritie ayuthi kumira mbere ntuku cithira, nikenda gutethire kwina muraini jumunene ndaika ya mwisho. It's also important, we also ask them to not wait to come the last day. We encourage them to come mapema. Mapema ndio best. Our offices are open from Monday 8 a.m. to 5 p.m. every day, other than weekends and any other public holidays. Registration is only taking place at the constituency office, which is located at DCC office, Kaguru, and we are requesting that those who have been informed or heard about the exercise to come in large numbers. If you happen to come to Gobo Market, please pass by and have your data or have you registered as a voter. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Jeff wa Gituma i mwandiki wetu wa ndeto au Meru TV. Ari baile o miaka 17 na miaka 15, abathiateni bawati na bangite kuniira mung'ana jwa mbecha 750,000 bai ngarine ya Maua Shark iria ikwirikana ikumite ntere cia Nairobi ijite kauntine ya Meru. Ndwang'i cia ukaria nende ibaugite bakabwithia uchunkuni na utiira kumenya ibao botumite aana baa na bangi kana ina bangi kubitukithira ikiuma na ina iwitite. Kuringana na County Commissioner wa kaunti ya Meru Jacob Ouma, augite kwa kagiita nendi kwithirite gukiongeleka utumiri bwa ndawa cia mbugi tontu baria bachumiritie na kurwa nabu kenda utira ndawa cia mbugi ta icio kinya muthia kauntine ya Meru. Athuganirwa bairi baria ni aari ba ukuru bwa miaka 15 na ungi 17, ni bekiri mpene ni abitha ba borisi ja kauntine ya Meru batongeretwe ni County Police Commander Patrick Lobolia. Ni kiria borisi bagwitikia nibo baratumikite gukamata bangi gwetwe ni borisi bagitumira ngari muthemba jwa matatu ya kambuni ya Maua Shark iria ikumite ntere cia Nairobi itite Maua. Through intelligence reports, our officers, our detectives from this county were able to intercept one vehicle, a matatu vehicle, which was ferrying 11 passengers on board, and two of the passengers were used to carry the substance which is here. This is believed to be cannabis sativa, 25 rolls of street value, estimated to be about 750,000 Kenya shillings. Ni aria nawe murungamiri wa rwang'i rwa DCI aja kauntini ya Meru arombete mwingi kugwatana nabo kwithirwa makarika ta jaja, akiuga enyangia ni banjirite gutumira aana banini kiri gukinyaniria mawinyangia jao. Let us all join hands to fight this menace. We have information some more vehicles are still ferrying the same luggages on the way, but our officers are on the way. We are very alert and we are up to the work to stop this menace. Nawe County Commissioner Jacob Ouma akiuga ni bagwatanirite na andu ang'i cionthe aja kauntini ya Meru nikenda gukandana na ndawa cia mbogi ta iria kuga irikurukirwa aja kauntini ya Meru. Meru County imekuwa ni conduit, yaani ni barabara ya walanguzi. Tumekuwa na bangi ambazo zinatoka sehemu za nchi jirani, zinapitia maeneo yetu, Mutuati, sehemu za Lare, zikirujia pande hii, zingine ndizo hizi zinatoka kule, zimetoka zinaingia huku kwetu. Imekuwa ni kama uwanja kidogo umefunguliwa, lango la kuingiza mihadarati, hali kadhalika ethanol. Na hili ni jambo ambalo wananchi wametuelezea, na sisi wenyewe tumevalia njuga kama kamati ya usalama katika gatuzi nzima. Na tulisema ya kwamba maafisa ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu kiasi ya kwamba sasa wanashiriki biashara hizi za danguroni, sisi hatukai na wao hapa. Wataondoka wakafanya danguro zao kwao, kwa sababu hatuwezi kuishi nao hapa. Na tukasema ya kwamba tutaweka juhudi na mbinu zote kuhakikisha ya kwamba tunapambana na hali hii. Kwa hivyo, ndo nimeambia, sasa huu ni mwanzo tu, ndo mkoko wa alika maua bwana, bado mwanzo. Tutayaona mengi. Hawa mafirauni tutawasambaratisha hawa. Ama namna gani bwana? Kweli sana. Kweli, vipi? Kweli, kweli sana. Officers wako on the ground. Yes. Wanaendelea. Officers on the ground and we are working on these things. Nkiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Tugite na mbere na riboti cietu, mbitikiria ture gatare mwiko mwanka ntere cia Igembe, na aria nende akari ba wandi ya Antubeto baciumirite na muthuro jumunene, aria bameneretie MCA wijikene ya Nkunja Maore na kinya utongeri bwa thirikari ya kaunti ya Meru rungu rwa ngavana Mutuma M'Ethingia, bakiuga nende ni kaba rutere ruru batayaniritwe ni maendeleo. Baitarire mathina kathumba aria bethirite bekulukire, barua bumwe bwabwo ni waki bwa barabara, untu buria butumite nende abaithira baina ubua bunene, kinya indi riria gwitite kuura, aana bo bagita cukuru, i barabara iriku bakaithira bagitumira? Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mukirio Nkunja. Ni akari na aturi ba itura ria Kalule baumirite na muthuro jumunene na kwonania kuria kwanirwa kwoo ni utongoria buri ntere iji buria bwa MCA woo nwe Nkunja Maore, bakiuga ati baki Nkunja Maore kwijania na waziri ntere iji na kwelesethia mantu ya ndaraca iji na buria itengeri mbeca, indi mwanka thaa ii batomba kwithira bakiona matunda ya mucemanio juu, na ndaraca ii itomba kwithira kinya ikibwithua, indi ni bongo baibwithiritie ndaraca ya miti ira bakilaira. Bara iburekari nontu nikwira nietengerwe mbeca. Indi ka ikiura nietengerwe mbeca, indi na itikuya kubwithua antu bebathirire o, antu ibetite arui ara beli. Na kwi inya ungi wetite utuku twatura tweta twamurita ruine. Indi bara ii ndaigua chuni netengeri mbeca, na mwanka uu ntikwona ibwithitue ni. Kuu indi na rutere ruu kwina hatari mono nontu bwa aritwa betu baita cukuru, na aana kuu kwina hatari nontu ri twitite itene ria mbura. Kuri ita twari au na waziri wa county aitweleza ura, bena MCA aitweleza ura tutengeri mbeca cia kubwithia barabara, turerwa barabara nitengeri mbia cia kumibwithia kuuma Kangara ara na Iruru mwanka kwina Makiani, na karabati itwegiri twerwa itwei karabati imwe, itwei karabati ijiri Kalule, iyi ndaraca iria iri aria ikuitania wita na Iruru cukuru, na witie Ntubetwe. Lakini batu tutona na njabu iria nene biria bindiaritie mheshimiwa, kinya MCA no ntura wei, na uu twaerwa uti njundi atubwithirie ni antu baciayanite utubwithirie tumiambamba tukuunika tukawa. Ni baugite ati antu babaingi ni bombite kwithira baita na rui kiri ndaraca iji, nabo ontu kwitite kuura ni bakuua indi ndaraca ii na ubati bunene kiri muturire jwoo. Kuromba MCA wetu na anene beye bolerie barabara iji yetu, nontu batu twi thinene, ti twikara yaka tuti ba area antu betwe, nontu kukia kuura ithinene ana bari kwakara yaka kuurite, uti inya muntu wita inya kanti inya kuura kintu. Indi government yetu itwolerie nikenda tutethuka nontu bwa ikuu biria bionekanga nontu bwa COVID, na twana twetite na rui mwerene uyu. Kwou indi no mwanka twolerwe county government yetu gukilukira MCA wetu, beri uu batutethia antu au. Kukia kuura, mbura ii, rui ruu ruumaa kuntu kwitawa Lare, rukena Manjeka elo, rukeya mwanka rukeira kira mwathi, rukeya njentu betu, kwatwika rui rwingi muno, na rutiumba ukilika. Na njabu cukuru iri au, na iruru kwina secondary na primary, na aritwa kukia kuura, mbua bationa biokila bio, nika tubwithacia uu kintu nyuma iraci kandaraca kau keya gakondorua kaeta. Nanga tukauria njira ya kuthiurunkia aritwa njentu betwe. Kwou nkuromba, nkuria batu acitwerwe mbeca itutengeri ri, ka mbeca iu cietire ku, kana ciauririre ku, acia tukwania miaka 2 tukwirwa buu. Na o riu noka twona, kinya ntuku ingi indona ndaraca iite kuringwa mbica, noka twiya tukerwa engineer akwiya, tukona antu beite kuringa mbica, no tutekirwa ndaraca twi. Kiripotera Meru TV, kuuma Kalule antu betwe Kiongo Igembe North, mbita Mukiri Onkonja. Ibuya muno mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja nontu bwa riboti iu na njira ikinyanilite. Tukiete na mbere na ndeto cietu, ni ati nendi nyuma ya arigitani ba kuma kaunti ya Isiolo akumba kwithira bari na mugomo kwa mieri 3 nendi bethirite baika gikara nthi na thirikari ya kaunti ya Isiolo. Aria betikiritie ucoka nguine bakiri baugite bo Alamisi bagacoka nguine kethira thirikari ya kaunti ya Isiolo ikomba kwithira ikinyaniria wirane buria bumbire kwithira bagikanira. Kuringana na Chief Officer wa ugima bwa mwiri kauntine ya Isiolo wijikene Daktari Mohamed Abkadir, augite nende kaunti ya Isiolo ni gwatanirite kenda utira ugima bwa kaunti bukumba kwithira bugiukira na njira inene. Mwende Olaiboni, mwandiki wetu wa ndeto, nari na riboti. Kwa majina naitwa Dr. Mahmoud, Chief Officer, Health Services, Isiolo County. Leo hii tuko na furaha sana kueleza kwamba ile mgomo ambayo imetuchukua muda mrefu katika historia ya Isiolo County imeisha. Na hii imetokea na sisi kuja pamoja tukiwa tumeongozwa na chairman wetu wa board ambaye ametupeleka vizuri. Na kwa leo hii tunasema kwamba tunatangazia wananchi kwamba mgomo umeisha na katika masaa 48 wauguzi wote watakuwa wamerudi hospitalini. Kwa wakati huu, wauguzi wamelilia maslahi yao, ikiwemo promotion, kuandikwa kazi wenzao na maslahi nyingine. Na sisi kama county government tumechukua jukumu na tumeajiri wauguzi karibu 50, na promotion yao pia tunaendelea kuwashughulikia. Kwa hivyo sisi tumetekeleza wajibu yetu kama county government. Historic moment. For the last 2 months, these people actually put down their tools, and in the next 48 hours, all our hospitals will be fully operated. Secondly, issue of promotion, this one should go to all our staffs. We will do it across the board. It's not only nurses. So clinical officers, our medical officers, our specialists, Department of Agriculture, Livestock, and everywhere will make sure promotion will be there because we will prepare a supplementary budget. This thing will, when we talk about promotion, we are talking about money. Otherwise, we are advising also our staffs, make sure they should go back within that 24 hours, wherever they are, because these services are required. And these services, we are saying services given to mankind is services given to God. Kwa majina naitwa Martin Musi. I'm the branch secretary, Kenya National Union of Nurses, Isiolo branch. Na tumekuwa kwa mgomo tangu tarehe 8 of August 2025. Tumekuwa tukijadiliana na County Public Service Board na executive tangu hiyo siku. mpaka wakati huu wa leo ambapo tumeafikiana ya kwamba tuweke mikakati za kurudi kazini. Hivi karibuni tumeagree itakuwa Thursday. Kuna vipengele ambazo tulikuwa tumekosa kuelewana, lakini tumeelewana na hivi leo tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wauguzi. Hivyo mwenzangu ametangulia kusema ni kwamba wamekuwa katika mgomo kwa muda mrefu kutoka mwezi wa 8, na hivi leo tumeweza kuzungumza na kuelewana masuala ambayo walikuwa wameyaibua katika ule mgomo. Kwa hivyo ni kuwasihi uongozi wa gatuzi la Isiolo ya kwamba vile tumekubaliana, kabla ifike wakati wa kwenda kwa mgomo, tuweze kutumia ile tunaita ADR, Alternative Dispute Resolution Mechanism. The key factors zile ambazo walikuwa wana demand sana, walikuwa wana demand shortage, walikuwa wana demand promotion na redesignation. Kupitia kwa chairman wa Public Service Board, kupitia wa CS, kupitia CEO, tumeketi, tumeongea, wamesaini hii ambayo tunaita return to work form. Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV, na tugwita na mbere no tuthiatira kindeto cietu cia Meru TV uuru. Bamwe ba akari ba kuma kaunti ya Meru ibaciumiritie na kuria atongeria bareke kurwa na mirandi ya witi na mbere rereti kauntine ya Meru ni thirikari nene irio kinya waki abo ngaru ya rais a kauntine ya Meru. Akari baba bakiari baugite mirandi ikethira ikireta kinya twanya twa ngui ki nthuki mbithi na kinya guthigira kaunti ya Meru ni kumba kwithira ikura. Batwi atukwenda kuuga Meru ni ethue city, kinya Nakuru i city, kinya Kisumu i city. Batwi, kinya batwi Meru ikaa city, ikugwirua ki batwi nontu kinya biashara cia Meru igapanuka mono, na mantu jamaingi jakethwa je Meru, nontu tugwitia level ingi ikwaa city. Nontu kinya maendeleo, kinya mbeca iria ikeja county ikongereka nontu ri tukwaa city. Nandi itukwira kinya apinzani baria bopinga, thaa iji ti igita ria upingana, thaa iji tugwatanireni twinthe, twije amwe turi Amiru, twarie mugambo jumwe ja ntigiri. Nontu niki? Thaa iji maendeleo jaria William Ruto usukuma naja, tukambiria uja pinga. Bena Professor Kithure Kindiki, tubati uba support thaa iji nontu niki? Nontu kinya Miru ina thiri, na nontu thiri iji ni ya kureta mantu jaja ja Miru ja kumiethia city. Nontu kinya into bibingi, nontu ngugi iria tukwinya, ngugi itiku, ikethwa ciiku ngugi inyingi sana, na biashara cietu ja moteri ikethwa cipanuki mono, nontu kinya atarii bakenda kwija kwona kinya mbiti iria twina ciaja, nontu Miru ikaa city. Bungi state launch ii, antu bokara bepinga, batua tuge atiri, Sagana kinya yo yaki mwitune. Aja Miru, kinya ju no mwitu. Nontu niki? Itiumba gwakwa angi, ikwenda antu aria kwina karera kena karuo gakega, nontu kinya aria president agakara, gutikwenda ituma ri, ria mantu jamaingi. Lakini au, nio kinya abunge betu, nio ngavana betu, nio kila muntu bageta bakariria mantu ja Miru, antu atukamatana gwita Sagana, nontu kinya micetho iria arari aja, aana baretire kumutumbuici Sagana. Lakini ikeja kwithwa state launch ni iraki aja Miru, barimutumbuicira aja Miru, na tukomba gwitia maendeleo kwa wingi nontu President William Ruto nendete Miru. Maana kwa sasa unasikia tunaenda Sagana ama pande za huko Nyeri, tuna travel na kutumia a lot of expenses kuenda huko. Kwa hivyo State Lodge pia itainua kiwango ya Meru hii yetu. Na wakati pia rais anakuja na delegation yake, anajua mahali anaenda kuongelelea mambo yetu. Kwa hivyo State Lodge pia ni mzuri ya kwamba ikuje pia itengenezwe. Kitu kingine ni kwamba mambo ya State Lodge tusiyapinge sana, maana tukiyapinga ya kwamba hii sio wakati ya State Lodge kutengenezwa Meru, tuingize fedha pande ingine, huenda tukapoteza. Afadhali tuitishe yale mambo ambayo tunaletewa kama city na State Lodge, hayo mengine yatabakia, tutayafuatilia baadaye. Lakini tukisema ya kwamba wakati huu hatuna nafasi ya State Lodge, eti hiyo fedha ielekezwe kwa priorities, huenda tukapoteza yote na pia tungojee kwa muda mrefu sana. Kilokete ndagika 55 nyuma ya thaa 3 cia ugoro kumba kwithira ciirwa mariboti ya twikira gatanta nkatheto cia Meru TV. Ugoro ni wambita Muthoni wa Kiramana. Mwananiri wetu wa mathithio aukari Paul wa Ngunjiri. Mwerekeri wetu Gen Z, twagucokire nkatho cia mwanya mono nontu bwa utiira Meru TV oro ikumba kwithira ikinyanira amwe na kinya andiki betu ba ndeto baria bandite ithigi ntere cionthe cia Meru kenda utira yaria yonthe yokarika maturene itukumba kwithira atwiyawa. Na kinya uwe ututhiatira ukurukira mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, twagucokire nkatho cia mwanya mono. Mbitikiria tukwendere kaita kaka tutirimane ntuku ya ruyu kiri ndeto cia Meru TV thaa 7.